Mureke, mureke, mureke. Ah, umviriza, Ah, mureke. sitaki Umva, mimi mpigane. tubise Umviriza, je sishaka Kwa ko muzira, kwa mugwana. muzira tuwereke. Sishaka Kwa muzira ko ndamwereke. Hakuna. Ave muzira ndamwereke. Ona, ona. Ave muzira ndamwereke. Umviriza, mureke None ibintu ibintu by'abantu. ibintu babikora ibi. Hapana, Ave muzira ndamwereke. Mwumvikane gusa. Umviriza, Je ndiko ndashaka mwumvikane. Uyu ni umuntu Wewe niwashaka kwimuka. Uri umuntu Urumva? nyabaki. Umviriza, niwashaka kwimuka. Ibi bintu akora. Ndamubwire kwanza. Yego. Umvira umugabo, ndamubwire jewe hako yontangura we ni jewe nari bafise droit yuko nari kumutangura. Apana, urabona ibintu ahejeje kungira ngaho, niyo mpamvu ndakubwira ati, urumva, niyo mpamvu ndakubwira Urumva ati nagashavu kaduze, ariko jisho novuga. Ah, Sara, Sara, asare, asare, Sara rero, Sara. Ntiwatangije. Sara. Ntiwatangije. Sara rero, Sara. Yibasa kwa Amaze. Bakunzi banyishimiye, je ibi bintu je ndabona biko birandenge. Umviza manaje, ivyo bintu vyihoze, reka ibintu vyo kurwana. Sali sali bakunzi ba Inyishu Media, ndabaramukije, ndabahaye mwiriwe naho muherereye mwese, ndabaramukije. Ni jewe ntare imbere ya kamera, ndabakunda cyane. Nkuko mubibona rero ngaha anye ndi kumwe na manager Nij Pro, ndi kumwe nandi na baba mwenye nyumba, ewana umupangaye, umupangisha mwiza. Yego. Bana wewe barashobora kugupangi, urashobora gupangisha inzu yawe amezi 8. Rero ngaha rero je ndi kumwe na manager wanje muheruka kubona ikiganiro twakoranye nawe, bana ari mu bihe bitari vyiza, arambarira ati je vraiment mfise ikibazo kimeze uku nuku nuku. Nanje ndamusezerana ati jewe nyene inzu ntegerezwa kugenda hehe kumurondera, nka kwa kundi nyene urazi intare ndi wa muntu nkunze kuja mu bibazo by'abantu kugira ndabafashe, kugira ndabakemurire ibibazo byabo, kugira ibintu biheze bibe neza. Rero ndi kumwe na manager Frank. Manager Frank ngaha anye arankuriye mu kazi, aransumba n'utundi tuntu nyene twinshi mu mibereho, ariko gushikiza isaha afise ikibazo. Manager, vipi? Uko nyine mubibona, uko nyine mubibona niko meze. Yego. Je ndabona ntumeze neza. Kuba nakuzaniye umuntu rega si kuvuga guca umushavurira cane, ariko murashobora kuyaga ikibazo kiri hagati nawe we nawe kigahera. Ariko nizere yuko Inyishu Media ari inyishu y'ibibazo byose. Nizere yuko vraiment ndaza kuronka inyishu ikibazo mfise. Nico hanini nico nyene. Sasa mwambie, sasa bilianza. Directement ngoma icyifuzo canje ndakibwire uyu muntu adupangishirije ico ariwe baba mpangaye. Sasa ndabona nyene nta nyene aracari umujene nka jewe, gusa ingeso zirarutana. Sigura uyu afise ingeso zitameze nk'iziwawe. Bien sûr, urakoze cyane. Kwanza nga wowe mfitiye amezi angahe? Oya, kwanza turi ku kintu kwanza. Oya, kubera avuze ngo mfise ingeso zimeze nabi, amfitiye amezi angahe? Sinzi iyo shobora kukubari mufitiye amezi angahe. Byaravuzwe kandi si irya mbere bibaye ngaha canke biciye ngaha kuri Inyishu Media, kuri TV ya Inyishu Media. Gusa amezi mfitiye n'amazi 8. Mufitiye amezi Numva 8. rero mfise ingeso mbi ngaho, ko numva ko ndi umuntu mwiza, agashaka kubivuga babona je ndi umuntu mwiza kawaii. Ego, wowe ubibona uri umuntu mwiza koko, kandi umuntu yovyumva ubu nyene ko ngufite amezi 8 yovyumva nyene ko uri umuntu mwiza kandi uri umuntu yihangana, ariko suko biri, suko biri. Urumva wewe rero uramuheranye, ariko uriko uravuga ko afise ingeso zitari nziza, uravuga ati afise ingeso nziza kubera uramwihanganiye. Cyane. Okay, reka byose ndashira ahagaragara. Vuga nyene. Nashimye yuko nja imbere ya TV za Inyishu Media, reka byose ndabishire ahagaragara. Uyu mubona ngaho ni umupangayi wiwe, tubana mu nzu, ndamupangishije mu nzu amezi 8 mu nzu we Uramupangiye. Ndamupangiye mu nzu yiwe. None ikibazo kiri he? Uramupangiye nawe Ikibazo uramupangiye. Ikibazo aho kiri ni ku mugore wanje, kumufasha. Ku mugore wawe? Urumva murasangiye umugore. Ico nico nguma nkeneye kumenya, ico nico nguma nkeneye kumenya. None we nawe n'umugore wiwe bimeze gute? Urumva urugo rwubaka babiri, bagaca basigura ko ari ubumwe, sibyo? Jewe umugore wiwe kuvugana nawe. Irya kibazo canje mba mfise, nico tuba turiko turavugana n'umugore wiwe, tukayaga, tukagira ibyo duhuriza. Urumva umugore wiwe murayaga ku kibazo uba ufise, akagukemurira ico kibazo ufise. Sico nyene c'inzu. Ni c'inzu? Eh. None ikibazo c'inzu? None ikibazo c'inzu uvugana n'umugore cyangwa uvugana na jewe? Uvugana na jewe. None ubwa mbere sije naje gusaba inzu? Waje gusaba inzu ubwa mbere ninde? Si jewe? Umviriza bro, je nabivuze, urugo ni umwe. Urugo ni umwe. Rwubaka babiri, ariko ni umwe. Urugo ni umwe, bisigura iki none ivyo bintu? Bisigura ko umugabo arondera umufasha, umufasha amaze kugera mu nzu aba ari umwe. Baba ari umwe. Ego. Bisigura umufasha wiwe arimwo n'umugabo. Ego. Kandi umugabo nawe arimwo n'umugore. Ni nkuko nyene urabitoye. Jewe umugore turayaga neza, nkabona yuko Bigahera. atangorane ihari, je nka powe. Umviriza, ikibazo aho kiri niki naha: kuki iyo umbonye uje muhira? Egera ngaha kamera igufate neza. Okay, kuki iyo umbonye uje muhira directement udasanze umugore, ugaca usubira inyuma? Ni kubera iki? Umviriza, nkuko je Bisigura uraja muhiri wiwe. Oya, Urumva, oya. uraja muhiri wiwe. Oya. Umubonye ukaca ugira gute? Je navuze ntabeshe ngaha kuri televiziyo. Oya, ntankwegerera ibara. Jewe Atashaka ngiye kukwambika ibara. Ego, je ngiye iwiwe, nkasanga uyu, turavugana, tuvuganye nkamubaza umugore ntihari, ambiye ati si hari, ca ndamubwira ati okay, ndagiye, kubera yari yambwiye yuko ibintu bitameze neza, nkaca nigira. Ukaca ugenda. None ivyo bintu umugore wawe? Uriko uravyumva? Je ndavyumva. Aha nyene buhoro buhoro, aha yo turamufata. None ivyo bintu bitameze neza, turi umwe. Ikibazo c'umugore si ikibazo ciwanje. None ko ikibazo c'umugore adashaka ko naje yuko ica kinshako, naje nkabazi yuko ikibazo dufitaniye n'uyu nayo mafaranga yiwe y'inzu. Hanyuma gusa nitugende kure, shaka None mbwira. ico kibazo umugore aba afise mugabo bidasaba ko akijamwo, bimeze gute? Umviriza kwanza, ndakubwiza ukuri, grand frère, hanyuma nawe mpangaye nyumviriza mutama. Jewe kuba ico kibazo tuba twakivuganye n'umugore, hanyuma umugabo ntakimenye, mba nzi yuko umugore wiwe aza kukimushikiriza. Ivyo ntibindaba. None numva, none mbere yuko basi umugore, kubera ko utabarira umugabo nawe kugira ngo abashe gushikiriza umugore wiwe? Je mba naharuye yuko umugore abizi. None umugore basi amaze kukuriha amezi angahe muri ayo mezi yose amuheranye? Umugore, mvugishije ukuri, nta n'ukwezi kumwe arandiye, ariko turayaga kungena ibintu biba bimeze, tukagerageza tukabitorera umuti. Murayaga n'umugore ukuntu ibintu bimeze, hama mukabitorera umuti. Yego, kandi Umugabo atarimwo? Oya. Kandi atari amafaranga murihanye? Sino umugore, umugabo ko arambariza ko navuganye n'umugore. Yego. Manager, wumvise ukuntu bimeze? Ah, murabona ukuntu atera avuga ko ndumva nk'umuntu aguma umva ancokoza inda, ancokoza ibintu biri mu mutwe, ko ndamufitiye ishavu uyu mugabo. Ariko aravyura ibivumvuri. Ndamufitiye ishavu. Ariko je ibintu byose mufitaniye amashavu, je ngaho imbere ya kamera simba ashaka ibintu kandi vyo kugwana. None kuko je basi ambwira yuko je basi ikintu kimwe ndamusaba, amubwire basi umugore twimuke muri rya nzu yiwe, kuko umugore wanje namusavye yuko twimuka muri rya nzu, yaranse. Numva ingorane iri wanje, umva ingorane iri Biva kuri wanje. ba ngo waje ntituwavana ahantu heza, na hantu heza gute? None urumva ico kibazo nikimuraba uyu. Ico ni ic'urugo. Urumva ico ni mwebwe mushobora kukiyaga, umugore n'umugabo. Nimba umugore adashaka kuva mu nzu y'ubupanze, yakubariye gute? None uwo mugore mwe nimwe muba mukwiye kubiyaga, ariko ivyo bintu mukabiheza. Jewe umugore uko yambwiye jewe canke uko yabwiye uri? Oya, uyu urumva umugore wiwe ntashaka kwimuka mu nzu y'iwawe. Kandi inkomoko byose ni wewe. Umugore wiwe adashaka kwimuka mu nzu iwanje nuko abona yuko babayeho mu mahoro, mu mutekano. Ariko n'ubu turacashaka kumenya ni irihe jambo muyaga n'umugore w'uyu u Umugore inzu. Hama bikishurana ataguhaye amafaranga. Ijambo tuvugana, nawe ushaka kuza ijambo Je navyo tuvugana. dushaka Umviriza, kumenya tuvugane. ukuri. Je nta jambo ryatari tuvugana nawe. Tuvugana ukungene biba bimeze muri ako kanya, situation. Rego iyo situation niyo dushaka kumenya, ubitondeka gute kugira umugore aze muyage, ide nagufitiye rikaca rifudika? Then Mwe ni muri ba bagabo usanga bagenda mu ngo z'abandi, mugasanga mugenda munyororomba nk'inzoka muri sa Ewe. Tubigenze uko, ndamuguhebere basi. Jewe namugusavye. None Ntamugora- kuko. Kuko ikibazo aho kiri, Erega nta mugabo. Navuga none, okay, umugore wanje ndaramuriha byose, ndamuriha. None kuki adashaka basi kutwimuza mu nzu yiwe, atwirukane? Avance yiwe twayiceye yaraheze. None hasigaye iki? Afise umutima mwiza, yarabaretse mwibere mu nzu nyene yiwiwe. Umviza, ndakugira inama kwera, umviriza, mviza, sindakugira inama, basi ndagwanure. Ushaka kubigendere, kudashaka naho nta kundi. We niba ubona irya nzu yanjye itagukwiye nkuko ubayeho, ubizi ko ngene ndakorohereza, abizi ko njyewe sindagukazi. We nta nzara ufise. Oya, siko, sibyo ndiko ndavuga. Genda uyivemo. Wewe ubona yuko utamahoro uyironkamwe, ugenda uba ahandi. Hanyuma umugore ndamugusigire, arumva naje mu nzu, naje iyo nama, naje mu nzu yawe, naje mu nzu Oya, yawe mfise umviriza umugore. kwanza twumvikane. Uno musi nahana atamugore mfise. Umviriza kwanza. Uno musi nahana Musipigane. nshobora gutahana atamugore mfise. Musipigane, Nshobora musipigane. gutahana atamugore mfise. Usikia kwanza, musipigane. Ivyo birumvikana. Umviriza. Nawe uyu umviriza. Abenje hagati, musipigane kwanza. Umviriza kwase uyu mugabo ngene yumvise ngo urumva nina numva atamahoro ndayironse, ngoce nce ngende. Ivyo birumvikana, ivyo bintu. Ivyo umva bisa logique. Oya, urumva wewe wimutse, wimukana utwawe twose. Urumva? Nimuka n'umugore en plus. Sasa none wewe kuki uyo uyu Umviriza, none uri kukura ibiki kwanza? Umviriza, je sima nkunda umuntu Umviriza, antangura. Yahejeje kubona ibintu byose ngaho, umviriza, ndakubwira. None ucukura n'ishapure. Mureke, mureke, mureke. Umviriza, Mureke. sitaki Umva, mimi mpigane. Tubise. Umviriza, je sishaka Kwa muzira, kumugwana. kwa muzira tureke. Sishaka Kwa muzira kumugwana. ndamwereke. Hakuna. Ave muzira ndamwereke. Ona, Ave muzira ndamwereke. Umviriza, mureke None ibyo ibintu bintu by'abantu. ibintu babikora ibi. Umviriza, ndakubwira. Ave muzira ndamwereke. Umviriza, Mwumvikane gusa. umviriza, Je ndiko ndakubwira. ndashaka mwumvikane. Uyu ni umuntu. Wewe niwashaka kwimuka, Uri umuntu urumva? nyabaki. Umviriza, niwashaka kwimuka. Ibi bintu akora. Ndakubwira kwanza. Yego. Umvira umugabo, ndamubwira jewe hako yontangura we, ni jewe nari mfise droit yuko nari kumutangura. Apana, urabona ibintu ahejeje kungira ngaho, niyo mpamvu ndakubwira ati, urumva, niyo mpamvu ndakubwira Urumva ati nagashavu kaduze, ariko jisho novuga. Sara, Sara, asare, asare, Sara rero, Sara. Niho watangije. Sara. Niho watangije. Sara rero, Sara. Yibasa ko Amaze. Bakunzi banyishimiye, je ibi bintu je ndabona yuko birandenge. Umviza manaje, ivyo bintu vyihoze, reka ibintu vyo kurwana.